Jæja, það var fyrstu nóttin lokið hérna á Hömrum. Það hægt að sofa í bílnum, já. Ég ætla ekki að segja að það sé mjög þægilegt. Ég þurfti að geta teygt úr mér aðeins betur. Vantar svona 30 cm upp á. Það má láta þetta duga. Ég ætla að grípa með morgunmat. Klukkan er 8:30. Ég er búinn að bursta tennur og svona og nú er bara að grípa sér morgunmat. Ég er með einhverja svona jógurt sem ég keypti á N1 í gær fyrir 800 kall. Ég ætla að borða hana og svo bara leggjum við í hann. Það er svona pínu svona þoku veður einhvern veginn yfir augnablikinu, en ég held að það sé bara morgunin og ég vona að það létti bara til hérna fyrir austan. Kíkja hans betur á veðurspána og vá, hvað þetta tjaldsvæði er alveg stórt. Heyrðu, kveðjum Akureyri í bílinn nema ég stoppi kannski kaupi mér eitt kaffibolla svona sem við rennum úr bænum. Það var það fyrsta stoppið á Norðausturlandi, það er Goðafoss. Sjá all magnið af ferðamönnum og infrastruktúr sem búið að koma fyrir hérna. Þegar ég kom inn að síðast, löngu síðan, það var svona eitt lítið bílastæði, þið veitir. Kannski einn bíl á stæðinu, 2 bílar á stæðinu, nei ég veit ekki. En nú er bara hérna sko, það er með þess að malbikaði stígur hérna, það er vegur alveg upp að og það er allt morandi í fólki hérna. En vá hvað ég þarf að halda aftur á mér þegar ég sé svona fólk sem er að traðka út fyrir. Þegar hjartslátturinn fyrir upp, mér langaði svo að hjóla í þau. Inn um nefið og út um munninn, aðeins að slaka á í þar. Já, heyrðu, þetta var Goðafoss. Höldum áfram, sjáum einhverja aðra skemmtilega fossa á leiðinni. Það reyna að muna hver var þessi foss sem var í Alien-myndinni. Ég var að rifja það upp. Kannski er hún á leiðinni. Ég var enda við að eiga eitthvað smá svona rifrildi við sjálfan mig það gott ég ætti að renna upp á Húsavík eða ekki. Langaði svolítið að kíkja upp á Húsavík og veðrið er orðið mjög fallegt hérna. Fara að hlýna svolítið, komið upp í, 15 gráður kannski, eitthvað svoleiðis. Og hérna, það eru 70 km út og úr upp á Húsavík. Klukkan er 11 að morgni. Það eru 260 km á batteríinu. Ég á ennþá tæpa 40 km eftir að Mývatni upp í Reykjahlíð. Það eru hraðhleðslustöðvar og allt svoleiðis. Það var ekkert búin að ná þessu hleðslulega séð, en sko, mér langar að stoppa hans á Mývatni, mér langar svolítið að stoppa í Dimmuborgum. Svo langar mér að stoppa við Dettifoss aðeins lengra, sem er nota bene fossinn þar sem að Alien-myndin var tekin upp. Eða það atriði úr þessari lélegu eftir Alien-mynd, allavega, skiptir ekki máli. Mér langar að stoppa þar, svo langar að stoppa á Dimmuborgum, mér langar að stoppa við Dettifoss og svo ætla ég að fara inn á Egilsstaði. Það er svolítið spottinn á Egilsstaði og á Egilsstaði langar maður að fara inn í Hallormsstaðaskóg. Stærsta og elsta og hæsta og mesta skóg kannski ekki elsta en hæsta og mesta skóg á Íslandi allavega. Mig langar að koma þangað, hefur ekki komið þangað í háa herrans tíð eins og flest annað. Sko málið er, það er náttúrulega langmest spennandi að skoða fyrir mig hérna á Norðausturlandi. Þetta er náttúrulega parturinn sem er lengst í burtu. Ég er náttúrulega núna komin einhverja 600 km heimann eða hvað það er. Og hérna, eða 500 og eitthvað, 500-600 km heimann. Og hérna eru þetta staðirnir sem að fer langsjaldnast á því miður. Þá er ég að stikna hérna í hitanum við Mývatn. Ég er hérna við Fosshótelið Mývatn sem er svona aðeins vestur af Reykjahlíð. Ég var nú vonast þess að ég finn til hraðhleðslu inni í Reykjahlíð, þannig ég geti svona bara aðeins labbað og skoða þar á meðan sko, en það eru víst bara svona hæghleðslu stöðvar, sýndist mér samkvæmt hleðslukortinu, en hérna við hótelið svona 3 km fyrir utan, þar er hérna hraðhleðsla. Batterið verið 58%, ég ætla bara að bomba því upp í 80, það tekur ábyggilega hálftíma eða tæplega það. Og bara kannski fljúgum drónanum aðeins eða skoðum okkur aðeins með. Það er einhver smá hóll með einhverju vörðu hérna, kannski ég bara tölti þangað upp yfir meðan. Já, hérna uppi er bara fínasta útsýni við vatnið. Það er fallegt hérna maður. Mývatn er pottþétt, sérstaklega þegar maður svona aðeins frá vatninu og fær ekki flugurnar á sig sko. Ég veit ekki hvernig ástandið er á flugunni núna. En allavega, Mývatn er klárlega eina af þessum litlu svona paradísarperlum á landinu.
er litlu, þetta er þokkalega stórt vatn, en hérna æðislegur staður og hérna eiginlega skrítið að það hafi ekki byggst upp meiri túrismi þetta fyrr. En það er auðvitað, það er ekki hlið og það er komið til flotta hótel og það er alls konar, það eru svona náttúru eða svona geothermal böð hérna svipið á Bláa lónið og mér skilst eiginlega bara miklu skemmtilegri hérna rétt hjá sömuleiðis. Ég hef aldrei komið. Bara að skemmta bara drónanum á loftina og ná nokkrum loftmyndum af þessu hérna. Ok, tjekkum eldsnögt á þessu. Ég fór úr 50 og eitthvað 9 eða eitthvað svona upp í 80, 736 krónur. Setjum það í bankann. Þetta var bara að fá mér hádegismat hérna á stað sem heitir Gamli bærinn. Gamli bærinn, held að, Reykjahlíð. Þessi staður er með einhverja notalegustu úti mataraðstöðu sem ég hef bara fundið á landinu. Ég borðaði þetta einu svona áður. Virkilega notaleg staður. Þannig að nú erum við að gúffa okkar hambúrgara. Það er svona mataraði gengur út á þessa dagana, hambúrgarar og fish and chips. En aðal ástæðan er svo að það er svona lághleðslustöð hérna beint fyrir utan. Þannig ég er að tækifærið og tappa aðeins meira á batterið upp fyrir 80%. Þannig að vonandi kemst yfir svona cirka 90 hérna sko. Hádegismatur. Það er Dimmuborgir. Það er sama sagan eins og annars staðar. Það er náttúrulega allt stappað fólki. Ég veit að talaði rútubílstjóra hérna niðri á hann. Svo segja mér að það væri náttúrulega bara sko væri meira af rútum á leiðinni. Þetta er bara eins og að vera í Disneylandi sko. Svo mikið fólki hérna. Þetta skilur að fólk komi, þetta er óbúðslega flott. Ég gleyma þessu langt sem ég hef komið sko. Hvað þetta er stórbrotið og svona. Svo þetta er stórt svæði. Það er margar gönguleiðir svæðið og hérna sjá alls svona part af þessu. Jájá, við veitum svolítið að drífa okkur sem að halda áfram. Jæja, það eru Dimmuborgir frá. Þá höldum við áfram, leggjum að stað austur eftir. Ég ætla að fara upp að Dettifossi. Og við höfum í gegnum auðvitað Kröflu hitasvæðið allt saman sem liggur hérna austur af Mývatni. Hérna eru náttúrulega vöðin hérna, held ég. Þeir eru austur á. Ja, ok, þeir eru kannski ekki alveg þarna. En við erum hérna einhvers staðar og ég að vera svona mjög falleg böð. Þetta er þetta svona kísilvinnsla, svipað eins og á Reykjanesinu. Og það er svona hérna einhver svona svipuð böð og Bláa lónið hérna svæði. En núna keyrum við hérna austur yfir fjöllin. Það er óbúslega fallegt hérna þegar maður kemur austur yfir. Allt þetta jarðhita svæði hérna, fallegir litir í öllu og svoleiðis. Það er svona, mér finnst alltaf gaman að koma hérna yfir og byrja að bruna austur eftir. Það er svona, skiptir allt lit. Maður er búinn að vera í svona gróður, sælu, ég veit ekki hvað þetta heitir allt saman, Aðaldalnum, Reykjadalnum, öllu hérna austur af Eyjafirðinum. Og svo svona einhvern veginn tekum við þetta svona jarðhitasvæði hérna með sínum litbrigðum. Jájá, annars eru 327 km á batteríinu samkvæmt mælinum áætlað. 60 km að Dettifossi. Og svo veit ég ekki hvað eru ábyggilega eitthvað vel yfir 100 frá Dettifossi og inn á Egilsstaði. Þannig að þetta eru næstu 2 stopp hjá okkur. Dettifossi næstur. Við erum annars komin hérna inn í, sko, eftir við fórum hérna austur yfir, Kröflusvæðið, að þá erum við í rauninni komin í þessa norðaustur eyðimörk. Eða erum svona nálgast hana allavega. Ég held að Jökulsá á fjöllum sé Jökulsá á fjöllum sé eina áin sem rennur til sjávar hérna bara á norðaustur horninu næstu því eins og leggur sig. Og það er ástæðan fyrir því að þessar eyðimörkur eru hérna fyrir innan eins og Ódáðahraun og svæðið í kringum Herðubreið og svona Herðubreiðarlindir og árnar sem renna þar renna ábyggilega í Jökulsá á fjöllum. Nú er ég að tala aðeins út úr afturhaldarm á mér eftir minni frá því fyrra. En hérna, það er það sem ég ætlaði bara að segja ykkur frá seinna. Ég var nefnilega á ferðinni hérna í fyrra. Ég fór í ofboðslega spennandi svona hellamyndatökuferð með góðum mönnum og var í tæpa viku inn í Ódáðahrauni að mynda helli. Búinn að klippa og gerði vídeó og allt svoleiðis ferðina sem var eina ástæðan fyrir því ég fór með. Við erum ennþá að bíða eftir leyfi frá Vatnajökulsþjóðgarði til þess að birta þetta efni. Þannig að vonandi, krossleggja fingur, bara please Vatnajökulsþjóðgarður, vinnum í þessu að klára þetta mál sem allra fyrst og
komum þessu myndbandi í loftið. Ég held að margir höfðu gaman á að sjá. Þetta var rosalega mikið ævintýri, skemmtilegt. Það var Dettifoss. Síðust þetta bara smá lapp hérna þegar maður kemur frá stæðinu vestan megin. En það er allt í lagi, ég bara fagnaði að fá smá göngutúr. Frábært veður. Smá góla og gólan er bara velkomin. Það er svona 15 stigi hiti og sól annars. Svo næstu heiðskipta allavega akkurat hér. Slatta fólki, en ekki alveg eins mikið eins og hinum stöðunum því að þetta er alltaf pínleiti meira úrleiðis. Þetta er ekki alveg á hringveginum. Þetta er svona 25 km held ég upp frá hringveginum að komast á stæðið hérna. En það er svolítið gaman að koma inn í svona eyðimerkinu hérna í kringum Jökulsárlón. Þannig að heyra sko drunurnar í honum. Sakað minningu allavega, þá er hann drungalegur svolítið þessi. Hann er ekki svona fallegur og bjartur eins og Goðafoss á hann. Þetta er miklu drungalegri sko. Já, þetta var sem ég myndi í maður. Geggjaflottur, kraftmikill og drungalegur og það er svona alveg dáleiðandi að horfa inn í vatnselginn fossast hann. Svona hálfpartinn dettur inn í hann bara. Dettifoss, alveg geggjaður. Komst að því að hinn litli fossinn heitir Selfoss. Skildi ekki ruglast saman við aflitun, spoiler kit og rosalega góð taco í seinni tíð. Dettifoss og Selfoss. 150 km á Egilsstaði, brunum við bara hér að. Já, það er svona frekar einmannlegur akstur hérna á Möðrudalsöræfunum. En þetta er svona hrjóstrugt fallegt, svona eyðimerkur og svoleiðis. Tæplega 100 km eftir á Egilsstaði. Ég ætla virkilega að spá í en búin að athuga eitthvað aðeins að við erum lítið um gistingu á Austfjörðum. Ég ætla svona að athuga hvort ég finni eitthvað laust á skikkanlegu verði. Ég verð að viðurkenna að ég ætla ekki að sofa aðra nótt í bílunum í neyðistis. Ég er svona, já, þetta var ekki nógu þægilegt. En maður bara svona snoppaður. Nei, það var bara ekki nógu þægilegt. Jæja, þá er ég búinn að hlaða hérna á Egilsstöðum í cirka 50 mínútur. Og var bara komið niður fyrir 100 km á mælinum. Ég er komin eitthvað vel upp fyrir 300 og alveg búinn. Það er fátum fína drætti þegar kemur að hleðslu hérna á Héraði, hraðhleðslu þar að segja. Og ég fann enga hraðhleðslustöð á Egilsstöðum þar kortum nema þessa einu sem er hjá N1. Hrós dagsins fær þó N1. Ég veit að þetta er ekki sustainable en það er frítt, þeir rukka ekkert fyrir þetta. Þannig að 50 kW hraðhleðsla og ég er að vera komin upp í 80%. Ég ætla að rúnda niður í Hallormsstaðaskóg og svo brunum við á Austfjörðinn eftir þann. Hallormsstaðaskógur maður. Þetta er svona mani eftir fyrsti staðinn sem ég upplifði sem krakki að koma á og finna svona skógarlykt eins og í útlöndum. Sérkennilegt til þess að hugsa. En hérna eru einhver hæstu og elstu stóru tré á Íslandi. Já, maður prófa að labba hérna aðeins eftir. Sjá hvernig þetta lítið út. Það er eins og í gömlu minningunni sko það. Loftið er algjörlega mettað af svona skógarlykt. Þetta er ekki tilkomið mikið fyrir sko fólki sem býr annars staðar en fyrir okkur Íslendingum sem erum bara ekki vön miklum skógum þá var vissulega Reykjavík og svona flestir byggðistaðir séu orðnir þokkalega vel gróðursettir. Það er eitthvað sem við erum ekkert vön að hafa út allt og hérna. Það þykir vænt þessar fáu staði sem eru svona á landinu.
En hérna, ég ætla svo mikið að labba mikið lengra hérna, mér langar bara aðeins að kíkja. Tíminn er eiginlega að hlaupa frá mér, klukkan er 6 og ég ætla að keyra út á Austfirði, gegnum Reyðarfjörð, Fáskrúðsfjörð og niður á Stöðvarfjörð og við ætlum að gista þar í nótt. Þú veist, þú og ég, þið áhorfendur og ég ætlum að gista saman á Stöðvarfirði. Næja, það er að renna yfir frá Egilsstöðum yfir til Reyðarfjarðar, yfir í Fjarðabyggð, yfir í samtengda þrífjörðin eða fjórfjörðin. Maður sér það bara þegar maður rennir hérna á milli, þegar maður byrjar að sjá þessi háu tignarlegu bröttu fjöll, þá er maður kominn á Austfirðina. Kominn inn á Reyðarfjörð í Fjarðabyggð, þar sem ég held að slagorð Fjarðabyggðar ætti að vera þar sem álið er málið. Nei, kannski ekki, ég veit ekki. Herru, ég ætla að stoppa hérna við, ég fann hérna veitingastað og ég ætla að detta hérna inn og sjá hvort ég fá ekki kvöldmannstæði. Ég hef búinn að næla mér smá sílung hérna á Ferguson, það var bara ljómandi fín. En nú ætla ég að bruna það fram hjá Fáskrúðsfirði, þar sem að franskir dagar eru í gangi og inn á Stöðvarfjörð. Gerum það. Notum gamla gluggatrekkið til þess að fá birtu. Ég kom á Stöðvarfjörð. Ég nennti ekki svo aðra nótt í bílnum, þannig ég tjekkaði mig inn á gistihús. Saxa Guesthouse hérna á Stöðvarfirði. Ég elska það þegar staðir sem þú ert ekki með neina væntingar til koma þér skemmtilega óvart. Þessi staður er mega krútlegur, ég myndi koma hérna aftur. Herbergið er bara einfalt og fínt, bara allt til alls, bara, þú veist, það er ekkert sjónvarp inni, en það er engin sjónvarp, það er allir með síma og tölvur og svoleiðis. Ég ætla að sýna ykkur hvað er hérna sem kemur í stað fyrir sjónvarp. Morgunmatur, allt saman kósí, verði bara þokkalegt, bara stilt í hóf og allt svoleiðis. Þannig að ég er bara mjög ánægður með þetta. Það er alltaf þoka á Austfjörðum eins og alltaf. Og hérna, ég er nú svont að spá, ég skella mig út í smá kvöldgöngu á eftir og skoða sögum, en vá, hvað var gott að komast í sturtu. En já, þetta er herbergið, bara 2 sófastólar, bara cozy room, baðherbyggi, mjög góð sturta. Sagði það, gott að komast í sturtu. Frammi er svona samkomusalur og þar er bara í gangi bíó með risavarpa og það er poolborð og það er píluspjald. Segið mér þegar komið á gistihús með skemmtilegri aðstöðu heldur en þetta. Þetta er ógeðslega sniðugt. Ég er að fíla þetta. Það fær toppingur.